Craven, penderfynu mynd yn ei ôl. Cadwaladr wedi disgyn oddi ar y bêl, ond chwaraewch ymlaen am rwan, meddai'r dyfarnwr. Lewis Rees di hwn yn y cylch canol. I bêl o ymlaen at Chubb. Chubb efo'r croesiad. A Chubb wedi disgyn. A mae Mister Jenkins y dyfarnwr wedi rhoi cic o'r smotyn. A Chubb i mewn i'r cwrt cosbi. A fel gath o'i groesiad i fewn, gath ei dynnu i'r llawr. Nifer o chwaraewyr y Fflint yn protestio. A Mister Jenkins yn sicr i bod yn gic o'r smotyn. Hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Lewis Rees efo'r gic! A mae o'n rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Efo'i seithfed gôl o'r tymor. A fe ath Harry Allen y ffordd gywir. Ond oedd y gic reit i gornel isa'r rhwyd. Craven yn codi'r bêl ymlaen i lwybr Lewis Rees. Rees i mewn i'r cwrt cosbi. A'r croesiad! A fe nath Harry Owen i chyrraedd hi. Ond oedd o'n methu gwiro'r bêl i rhwyd. A fysa ail gôl rwan, efo chydig dros chwarter awr i fynd, yn gwneud y gêm ansaff, mae rhywun yn teimlo. Chydig dros 5 munud i fynd. Cic gornel i'r Fflint. Yn ddofn di troma! A mae yn y rhwyd! A Brandon Diaw sydd wedi cael ei ben ati a di sgorio ail gol y tymor. Yr Almaenwr yn dod â'r tîm cartra'n gyfartal. Wel, mae o'n chwe troedfedd, chwe modfedd. Fo ydy'r targed. Bob amser mae yna groesiad yn dod i mewn. Oedd o yn y lle iawn ar yr amser iawn tro 'na. Owens ar y bel ymlaen. Wedi dod at Akpak Pro. All y Fflint fynd ymlaen i ennill y gêm a rwan. Cole efo'r croesiad! A bron i Ben Hughes gael blaen i droed ati. Efo'r gôl yn agorad o'i flaen o. Ond yr eilydd, ddim cweit yn gallu chyrraedd hi. In my mind today, as we've got, we'll go on to in a minute, we've won that game 1-0 because that's not a penalty. Luckily for us, you're filming it and we get the feedback straight away. It's not a penalty. The lad's crossed the ball in. He hasn't gone down and Steve hasn't fouled him. So in a poor game, with very limited chances within that game, the referee has given him a heads up and it costs people jobs. It does. Not me. I'm okay. But in football, if these decisions now could cost people jobs and their mortgages and managers, because there's accountability on our heads. And that's where it's got to at the moment. And I've always been good as gold on Sgorio. I've always been positive. But it's sometimes where that you have to come up and stand out and say, these mistakes now are getting far too often. Yn teithio i'r gogledd, mae, mae, mae wastad yn gêm anodd. Does dim, os, t'mod, does dim un gêm rwydd yn y cynghrair yma. Ac pan ni'n dod lan fan hyn, mae pawb moyn curo ni hefyd a maen nhw'n targedu ni achos maen nhw'n meddwl bod ni'n bois ifanc. Ac t'mod, heddi fi'n credu am 60-70 munud perfformiad arbennig o dda. A dylen ni wedi cael y tri phwynt. Ond t'mod, un lapse of concentration yn y back post sydd wedi costi ni heddi. Yeah, it was a very, very important result because we knew from the beginning that after really a bad result in the last few weeks that we had to at least get a point. And from my point of view, us from where we started and from where we are now, I think we should be doing better, much better than we are in the league position. But we just knew that we have to stick together and just go through it and just get everyone up top and then try to score. And thank God we scored that in the last minute.